tini khwai ni tam param khwai ni murabari wo जों tini aisok paikya chini takho matham koloi orka bini mung asuka molin koloi bo chini silai be choba khlai pur bo enelep tini mothawo tongo o dokhani bagai o hani bagai bo choba khlaikya tini bini sak hamya o jorawo जों jora kaisa silai be choba khlainai rok o amchaini जों oro enelep tiya oro etike tiya ba kwbang ma mothani borok tini phaiye chini takho matham koloino जों tini bini nukungno nainani hi phaikya जों गोबां मानो tini dophani bagai hani bagai choba khlaipro जों ingo kamaka thasingo जों khoroksa chini monjuni noga habai phaikya जों tini matham no nainani hi phaileka palkhaina oro jara bosajak o ha o dophani bagai choba khlainano jora kaise silaibai जों tini palkhaina bono tini nainani phaikya blaikhaino bini shoririr hamirokni kokno khanai chini hawa mukti klaika dukhon nangkha जों bono गोबां मानो subana musung phano subai maya je pharisa जों thumlaयो tini bono जों oro subana hi phaikya tamni hingkakai जों dophani bagai samung tangmaba jora kaisao musa phano musaya phano जों bufang tola thulaimani जों teisao rokolaimani sapung mai musaya tonglaimani okogrno muitu phaikai tabu chini mukti klayo ahipano ha tai dophana hamjakmani bagai जों tabukbo agiwo jara silaibe choba khlai thainai khoroksa takho khoroksa bukho sak hamya ongkhakai ba jesapano ongkhakai जों bono nainani hima bokha tongui maya bokha yogui phayo abon bagai जों khaprumui ma phayo amte haikeno tini जों chini matham koloini nogo phaisokpaikya जों tini bono kuno rime phan kisisa chini ungkoni bisingo jara silaibe choba khlainai ba bibono borok thumlayo जों bono tini kisisa जों subai kalangkha olobo जों bono subanai engkai bini sak nainani bagai ang daitto naka ang bono saka nang phaidi ang nono nin sak nai akoi rohnan bagai tai ulobo ang bono subanan bagai ang saitoknai ebong bo sil soro thangai nainani musungjago ang daktino bono ekta subaoi bono ang sak nainani bagai saitoknai tai tam sanai mathamno naithemani bagai naima phainoni bagai tini baikana khatong thoka oro phainai jo to takok bukuk sangno bo bebangno nang hambai gai chini matham puilano media rano blaika hambai tini kokungkha khakhamani kok sal kolokma जों silaibe choba khalai pru o goyam phangni no onukungni tini je nok buskang busai tongmano onukungni no khoroksa bukhu bini mungkhai momota chini songothono mungkhai bini monju bo koglai thikya bo 1998 o chini songothono join khlaikya join khlaimani yagulo bo training rikha ebong bo khoroksa kaham chini sengkrak jikungui chini dofao onek din samtangkha 2003 o bo kaisa jaga koglai thine bo thikya engka aboni bagai जों गोबां मा थैमानि बिसिंgo जों tabukbo chini monjuno muitu khalai tongo bin buma bufa bai tini ang phai bongno nukungo phai malai phemaman bagai blaikai tongthoka khabo khamka जों monjuno thैथांका monjuno malliya tai phirogoi haipano monju o sungsaro chini dokhani bagai samung tangai thangmani bini kwbang ma mari जों tongo chinsare ro tabukbo kwbang ma muitu mano tini ora ang bai bosajak kwbang mano ani sengkrago jora kaisa tongbai mani borok jotono जों sengkrak o dokhani bagai samung tanglai tini जों jotono palkhai phaiye bini nukungo phai naiphaikya aboni bagino sanani musungo जों dophani bagai samung tangkha hingkakai जों salsa जों dophani borok bai muitu khlaijaknai जों dophani borok bai naijaknai monju ni nukungo जों kuno rimaya haipano chini hamjakma chini khairokma nokare chini borokno yaphamni chini mungsakrei tam hingkai monju o sungsaro o dophani bagai samung tangmani bagai bo chati haike singei tongthung dophani kaisa chatingoi jotono bo khasangri tonithon tai tamo sanai tani ni salo जों monjuno ahaino hai chini khuluma yapare tai chini khairokma bini nukungni borokno yapare ani kok samorno monju aigulogui tongtho hambai।